Чувашии. Этническая история и традиционная культура. Чувашский костюм от древности до современности». Ҫак тата ытти кӗнеке авторӗн Василий Николаевӑн тӳпи чӑваш халӑх историне тата культурине упраса хӑварас ӗҫре иксӗлми. Пурӑннӑ пулсан паян вӑл 75 ҫул тултармаллаччӗ. Василий Николаев пиртен 7 ҫул каялла уйрӑлса кайнӑ пулин те унӑн Шупашкарти пӳлӗмӗнче паян та ӗҫлӗ лару-тӑру хуҫаланать. Сӗтел ҫинче ӑсчах вуланӑ кӗнекесем. Кирек мӗнле статьяна е хайлава та тӗплӗн тишкернӗ вӑл. Кӑранташпа йӗрлесе хут татӑкӗ ҫине хӑйӗн шухӑшне ҫырса пынӑ. Тӑван халӑх шӑпи, ун историйӗ ача чухнех кӑсӑклантарнӑ ӑна. Вот вӗсен ялӗ Чӑваш Хурамалӗ. Ялӗ пысӑк. Вӗсем вӗреннӗ Пишкайӑнта, унта чӑваш ялӗ, вӑл тата пысӑк ял, вӑтам шкулунта пӗтернӗ вӑл. Ҫавӑн чухне вӑл ҫӳренӗ чухне ялан ҫавӑнта ҫӳренӗ чухне шкула ҫӳреттӗм тет. Мӗншӗн-ха пирӗн халӑх тем те тӗпчетпӗр тет, тем те вӗрентеҫҫӗ пире тет. Авалхи Греци, авалхи Египет, авалхи Рим историне вӗрентеҫҫӗ, авалхи Европа историне вӗрентеҫҫӗ, тӗрлӗ халӑхсен историне, вырӑс историне вӗрентеҫҫӗ. А хамӑр халӑхӑн пӗлмепӗр-ха тет, ӳсетпӗр тет, ним те пӗлмесӗр ӳсетпӗр тет. Василий Васильевич хӑй пурнӑҫне урӑх наукӑпа ҫыхӑнтарнӑ. Инженера вӗренсе тухнӑскер Оренбургри гелий завочӗн ертӳҫи, Оренбург «Газпром» пӗрлешӳн тӗп директорӗ пулнӑ. Ҫут ҫанталӑк газӗпе ҫыхӑннӑ тӗпчев ӗҫӗсем ҫырнӑ. Хӑй шухӑшласа кӑларнӑ япаласемшӗн 23 автор свидетельстви, 12 патент илнӗ вӑл. Халӑх историне Менделеев таблиципе танлаштарнӑ. Манӑн пушӑ тӑваткалсене тултармалла, манӑҫа тухнӑ фактсене уҫӑмлатмалла тенӗ. Василий Николаевпа ӗҫлеме ҫӑмӑл пулнине палӑртаҫҫӗ ӑсчахсем. Геннадий Арковпа вӗсем акӑ икӗ ҫул ытла тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсен тумӗсене тӗпченӗ, «Чувашский костюм» кӗнеке кӑларнӑ. Вӑл шанатчӗ ӗҫлекен ҫынсене. Материалсене кайран ӗнтӗ тимлӗн сӳтсе яватчӗ, паллах ӗнтӗ. Вулатчӗ хӑй. Вуланӑ хыҫҫӑн уже пире паратчӗ ӗнтӗ. Ҫак хӗрлӗ хуплашкине, вот капӑр тум кӗнекине ӗнтӗ, вӑл хӑй ӳкерсе пачӗ. Вӑл дизайнер мар хӑй, анчах та пӑхать вӑл дизайнер пирӗн никак ни уна, ни уна суйласа илеймасть ҫак кӗнекине хуплашкине. Вара тытрӗ те вӑл инженер пек, вӑл инженер пулса хӑй ӗҫленипе, ӗҫӗпе. Тытрӗ те чертеж туса пачӗ. Василий Николаев юлташӗсем, пӗрле ӗҫленӗ ҫынсем паян ун палӑкӗ умӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Чи малтанах вӑл лайӑх ҫын пулнине аса илчӗҫ. Василий Васильевич хӑй укҫипе ӑсчахсене, писательсене кӗнекесем кӑларма пулӑшнӑ, ҫамрӑксене пӗлӳ илме хавхалантарнӑ. Наука ӗҫӗсемпе кӗнекисем вара нимпе танлашайми пурлӑх. Василий Васильевич вӑл мӑнаҫлӑ та аслӑ чӑвашӑн аслӑ ывӑлӗсен йӗркинче. Вот Иван Яковлевич Яковлев, Петр Петрович Хусанкай, Дементьев, вот Василий Васильевич вӗсем пурте пӗр ретре пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.